Tanü 9th October 2021, Honibar tekülem sentong nung, Kohima nung aliba amangba purtem dang masü, saka ano tesem balala nungi iba YouTube nung tekülem nung koikati shilem agia tendaki nenok ajak kanga dang pelashishia agizüker, aser iba mapang nung külemi longjemer asenoki Tsüngrem o ka nungi tanela temoatsü agitsü asoshi nenok ajak pelashishia agizükba ibaji metetdaktsür. Asenok den mezüngbuba nung Tsüngrem o tamendakdak lai ka yamai azünger, Galatia tapu 3, tukong 26 nungi 29 tashi. Galatians chapter 3, verses 26 to 29. Tsüngrem o yamai ashir, kechiyong Khrista dak tamang akaba ajanga nenok ajak Tsüngrem chirtem lir. Kechiyong nenok shirsa Khrista nung baptiogo, nenok Khrista dak sübuogo. Yihuda nungra masü, Greek nungra masü, alara masü, nüchia masü, tebura masü, tetsüra masü, kechiyong nenok ajak Khrista Yisu nung ka dang lir. Aser nenok Khrista nübur süra ajangla nenok Abraham semchirtem lir, aser tenangzükba amado nenok senmangertem lir. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Iba lai nung ajemdaker ni asenok den iba mapang nung onük tajemrepba pur, tajemrepba pur, subaltern ta asüba nungi mapang tatsüka agia lemsatepner. Asenok den ni sarasademdi. Onok dang teti meima aser aochia aliba kodaker Oba Tsüngrem, iba tebur tajung Honibar nikong dang, Kohima Ao Baptist Arogo kübok aliba amangba purtem dang masü, saka ano iba YouTube nung koikati shilem agia tanela temoatsü lemsatepba nung shilem agidagi, nai Kibuba tekülemertem ajak semdangang aser nai moajang. Nelari, ne temeshi sabang nungi, ne o ka ajanga lemsatepdang, tangashir ajak tenarong lapokjang, temulungjang lapokjang, aser tanelar o ama onok mulungjang nung item o temoatsüba o kaka asütsü. Tang nungi tenzüker anünga aliba tekülem ajak ne ket nung dang bendang aoja sarasademer ya ajak nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Yangi kodang asenoki tajemzükba purtem, tajemzükba purtem ta südir, Ingraji nung subaltern. Kodang subaltern ta südir, iba subaltern term ya Italian Marxist Antonio Gramsci writings nungi mepzükba tetezü inferior, teküboktiba pur, pei jenjang nung süshia, küm nung süshia, mesüra bangla gender, atsübong nung süshia, tajemrepba purtem ta asübaji lir. Ranajit Guhai ashibaji subaltern tetezü inferior rank, tajemzükba jenjang, teküboktiba jenjang ta shia angutsü. India nung subaltern history ya kechi nungi tenzük ta süra bangla Indian history nung elite people tem, amala mesüra high caste people tem, high class caste tem, item yagi iba ya tenzüktsüsa aküm. Parnoki society ji loktilibaji dominate sür külen, colonial mindset parnok dak develop sür külen, tashi yimagi parnoki nisungtem, nüburtem azüoktsü merangba, aser item nüburtemji tajemzükba, tajemrepba nüburtemji shirnok ta kodang asenoki bushidangdir, Dalitstem, Adivasistem, tribal community, tetsürtem, tanurtem, mesüra lenimaortem ta ashitsü akok. Aser item nüburtem ya oppressed people, rishikangshiba nüburtem, mezüngmeshiba mesüra mezüngokba nüburtem lir, senzüka toktsüba, sentoka tokba, stigmatization, aitsüba, condemnation, balaka pila toktsüba, separation, mesüra bangla jentoka tokba ta asenoki tongmelang agi bushitsü akok. Anungji subaltern schools was started with a criticism of the historiography of Indian nationality. Asenoki kodang Indian history züluba otsüren nung reprangdangdir tajemzükba purtem, subalterntem ya exclusion, kenyongi balaka jentoka tokba, parnokji otsüren nung, history nung parnokji züngoka minokba, mezülokba, züngtoka tokba asenoki angutsü. Kodang asenoki mezüng arogo tenzükba otsü asenoki bushidangdir, kibok nungi arogo tenzükba otsütemji mezüng putu nem nung asenoki arogo tenzükba ministrytemji angutsü, house church. Women in the history of Christianity. Christian tamangba otsüren nung tetsürtem indang bushidangra, tetsürtemi shilem tulu agia, parnoki Tsüngremer wadang balala nung evangelism mapa nung parnoki shilem tulu agiba, aser yamaji tenzüka aoba otsütem aika dang lir. Saka patriarchal concept, patriarchal system, setup ajanga, many important women who took initiative, tremendous initiative in proclaiming the gospel and doing mission were neglected and excluded from the history of Christianity. Yisu Khrista yimsü tajung benaruba otsüren, laishiba otsüren nung parnokji züngtoka tokba asenoki angutsü. Yamaji Indian history nunga tajemzükba pur subaltern were totally excluded. Tajemzükba nunga aliba nüburtemji kenyongi otsüren nungji parnokji mezülusem. Kechiyong elitetem, temaba nunga aliba high caste people temi society ji dominate circle-en colonize sa parnoki iba ya aniba otsütem nung asenoki angutsü. Iba subaltern history tenzükba ji kodang asenoki jungjunga reprangdangdir, tajemzükba pur kodang parnok tashi agi ajemzüka ludaktsür ola matoki kümdaktsüba jenjang nung iba ya tenzük. Subaltern history is the history of the suffering, oppression, and the marginalized people who were forced to silent by dominion elite group ta asenoki shia angutsü. Temaba jenjang nung alirtemi parnok ya kanga dang ajemreba ayuba aser ola matokdaktsü, silent kümdaktsüba. Anungji India nung tajemzükba purtemji Dalit, Adivasi, tribal women, children, disabled, aser LGBTQ item ya lir. 1970s mapang nung India nung history of Christianity ya Indian history den kecha tepela mali ta bushitetba asenoki angutsü. Aser aji Dr. Walo Temjen-i züluba article, Reconstructing Tribal Historiography, a Subaltern Perspective, iba kaket nung talisa Mapping the Context and Interdisciplinary Exploration kaket nung author parnok asem lir, aser yangji Dr. Imsen Pirong, Dr. Menji Wabong aser Dr. Walo Temjen parnoki züluba kaket nung asenoki ibaji shia angutsü. Anungji tanü joko historiantemi otsü ya deconstruct asütsüla, joko iba ya jungjunga meyipa bushia item otsüren ya koda liyonga aru, koda tenzüka aru ta asüba ya joko deconstruct circle-en reconstruct asütsü nüngdak ta asüba bushitetba asenoki angutsü. Anungji methodology of subaltern people in doing history. Tajemzükba purtemi otsü ren züluba bushiba ren yimyaji kodang asenoki reprangdangdir, iba ya grassroot level nungi tenzüktsüla ta tebushitetbaji angutsü. Anungji teküboktiba jenjang nungi iba ya bushiyonga atoki otsü ren zülu yimji aotsüla ta asüba tangatetba nung asenoki angur. Alima nung anogoshia tatalokbatem asenoki kodang reprangdangdir tashi magi inyakba osang balala agi sünga lir. Tamangba yimsü kati ka rishikangshitepba minorities tem, talisa Christian tem ama, Muslim tem ama, rishikangshiba aika dangi sünga lir. Tepsetba ola makai timtemdaktsüba silently oppression, mesüra bangla züngtoka tokba exclusion, piladaktsüba, mesüra bangla aitsüba condemnation or rejection. Talisa ano asenok aikati COVID mapang nung ajangshibatemji stigmatize, mezüngoki senzüka toktsübatem, tensa mapang aikati ajurua arogo, sensaker leni maortem, kin kidong kilartem, rongsen tashi makartem, mesüra talidak ki makartem, azüngzülu malirtem makartem, illiterate tem, mesüra bangla ano tetsür tila tanurtem, tebang temeli makai kümdaktsüba, silently oppression iba tensa mapang nung alima ya arudagi. Joko item nisungtem yabo pei temeten makai, pei temeten indanga mejembitettsüsa yutsüba telokpurtem. Koba dang subaltern ta ajar. Tanü Naga lima nunga yimten yimli nungi tenzüker arogo tashi nung reprangdangra bangla colonial mindset, mesüra bangla superiority complex develop sür külen loktiliba arogo anitsü tenzüktsü merangba hierarchical system amshitepba. Hao, alima nung alir asünung protocol ja maintain asütsü tim nunga ta mali. Saka loktiliba nung hierarchy system, hierarchy concept aliba ajanga tanüngba purtemjibo, tajemerba purtem kümdaktsür, züngtokba pur kümdaktsür. Aser item kuliji bushidangra aika asenoki angutsü. Hindu society den kecha tepela maliba caste system ama Naga society ya patriarchal system ajanga aser ano odang dominion group ajanga kanga dang alimaji takar sensaker tulur tilar tetsür tebur tetsüngda kanga dang ita aliba jenjang ka nung lir. Joko tanü asenoki gender equality maintain asütsü kanga dang saka küma arudagi. Kechiba ta sür bangla asenok patriarchy system nung peser aruba ajanga iba differences item tetsüngdaji connect asütsü asoshi asenoki kanga dang saka kümba tensa mapang ka nung lir. Takar sensaker tulur tain, tanur, aser yamaji, adianu adianu na yongtsü nung, tetsüngda tepela aser telemsa aika agi sünga aliba tensa ka nung tanü asenok lir. Anungji na Naga society ya Hindu society den jenjang kasa dang akümba mapang kati menepa arudagi. Aser ni bilemer shingaia iba nungji nunga ta meshitettsü südi. Ya ajanga Naga lima shiranger. Ya ajanga arogotem shiranga lir. Ya ajanga alima mainer. Ya ajanga tamangertem tanela tekümtet samar. Temeimtep raksar. Sakogo. Külem kasa Tsüngremi asenok ajak sakogo pa mesükba nung yangluba jenjang samadaktsür. Tejen putu mapang nungi tajemrepba purtem, subalterntemji, high class, temaba jenjang nung alirtemi, takartemi, kenutem jembia, pei ajungyim oshi shia, jembia, ken mejema, par takok, par yakokba otsü bushia, yanglua, aruba ajanga, Ao Naga society tanü shiranga lir. Anungji tajemrepba purtemji, mezüngoki, mertoka toker, temaba purtem jagi pei ajungasa otsürenji yanglua zülua asünung, tanü iba jagi alima shiranger. Tanü Ao Naga society nung puti otsü, kija lungtepbaji, ozü ya ozü ajungba indang dang jembinü. Aser tsürabur nungi one after another, generation after generation, pei ajungdang jembi aru, pei tashimait mudok meperi kodanga mejembi, tsürabur nungi itemji mimbanga dang ayu. Aser ken shioshir, tebang temeli akatertemi jembiba ojang shitak ama bilem. Anungji tanü alima ajiagi shiranga lir. Osang tajung kaket zülurtem, Mati, Mark, Luk aser Johan kaket nung kodang asenoki reprangdangdir, angu ana amtsük pungu agi tetsür tanur maten nisung merijang pungu chiyungdaktsür muluk 12 nungba otsü asenoki angur. Osang tajung zülurtemi patriarchal concept, patriarchal perspective nungi iba ya zülu südi ta ni aiben bilemer. Kechiba ta süra bangla tetsür tanurtem kechiba mezüngok, parnokjibo meimchir masü süng ta tasüngdangba ka arur. Ya subaltern perspective nungibo exclusion, züngdoka tokba dang masü, saka oppressed or marginalized concept nungi zülu ta asüba ka tangatetba ya arur. Osang tajung kaket zülurtem aitsür masü, saka iba ya subaltern perspective nungi kodang asenoki bushidir, kechiba tetsür aser tanurtembo züngdoka tok ta asübaji asenoki angutsü. Tanü kodang asenoki tajemzükba purtem, subaltern, tajemzükba purtem ta südir, item ya oppressed or marginalized group of people. Item telokji lir aser parnok ya koma amshir ta kodang asenoki reprangdangdir, socio-economic, political, legal, cultural, and institutionally oppressed people temji item ya lir. Kin kidong tsüngda rishikangshiba, racism. Talisa iba ya mainline Indians temi kanga dang practice aser lanurtemi, aser bendangli nung alirtemi item ya aiben ajangshir. Meimchir tsüngda tebendang telemsa keta amshitepba class system. Ano kodang asenoki reprangdangdir gender oppression, tetsür tebur tebendang, tanur tain tebendang, mesüra bangla ano lesbian, gay, bisexual, transgender, aser queer, iba LGBTQ, item telok, item ya senzüka toktsüba, itemji aoko. Tashimait mudok maperja alitsü südi, aser asenoki society accept masüba aika lir, saka itemji meimchir yonger nung lir. Tanü item ya talisa mainline India nem nung kanga dang pulua atalokba aser item persecute asübaji lir. Religious persecution, tamangba tsüngda nung rishikangshitepba minorities tem, tajemba nüburtem rishikangshiba aika dang ajangshiba tensa mapang nung lir. Talisa tang mapang ya Christiantem aika kanga dang rishikangshia, tenlaki bentsüba, raksatsüba, aser Tsüngrem tenzükertem rishikangshiba asenoki osangtem angur. Tashi magi inyakdaktsüba forced labour. Aserbo pei meranga inyakba yari ta magütsü, na low wages, ta talang magütsüba. Ano denial of equal opportunity. Sakogo kasa maongka magütsüba, bendang shidang amshiba. Aser sentsüyong ayangdaktsüba, bonded labours. Item ya kanga dang pulua asenoki yong. Anungji there are lots of economic discrimination based on sex, nationality, race, and religion. Tanü iba tia tensa nung lir. Kin kidong tsüngda, tsübong tsüngda, mesüra tamangba aser rongsen ketsüng nung rishikangshiba ajuruba purtem aika dang tanü asenoki angutsü. Item rishikangshiba tashi mapatem mesen motoi amshiba dak alaka. Tanü ano asen nüburtem aika pei sasa, pei sasa, pei sasa, pei taküm jenjang masadangi teküpoktiba jenjangi aluba alar tia aiba tema angutsü. Koba dang self-enslavement ta ajar. Pei sasa, pei alar akümba. Tanü asen nübur aika, senso tajung sür nung, sobalibar sür nung, kin kidong tejangja, yimsü yimlir tajung sür nung, citizen tajung sür nung, pei sasa, pei lar akümba, officially alar ta masü, saka pei taküm aji ajem liba liru mazüktetba ajanga alar akümba, yilar akümba, mozülar akümba, mesüra bangla ano pei temeten yoka ajiba. Pei temeten yoka ajiba ta asüdang, senyong yoka ajiba dang masü, saka taküm liba liru inyaksangshi tapu balala nung tangar nem asen anishidaktsüba, remote control tangar ya amer asen yangji senüba, iba la mesükba. Alima nung yamai tetsübu tatenten aser telongjem raksar, tetsüng taiter külen mezüngmeshiba tatalaba, pai kai persecution, pai kai lira liaka sa, ano item dakji alaka, ano pei sasa pei lar kümer self-enslavement kümer aliba nüburtemja kanga tesasatsüka masü no. Tanü iba tia nung adianutem aika lir. Item ajak dak alaka ano tamangerbo tajung sür nung, baptiba züngsembo tajung sür nung, arogo nung züngsem tajung sür nung, ano temenen lar, pei tai temenen nungi ano mesalaba temenen lar aika dang lir. Item kuli balala aika ajanga pei sasa alar akümba self-enslavement. Tanü iba jagi timtemba nübur aika asenoki angutsü. Joko temenen lar pei sasa pei temenen lar aküm nung, mesüra bangla pei sasa pei alar aküm nungji, pei temeten jembitsü moki kümadokba jenjangi aiba aika dang lir. Ochi dang ochi, tai dang tai, hai süra hai, nunga süra nunga ta meshitetba, saka joko nai nangzüka tokji, nai compromise asüji, asenok tongi joko compromise asüji, hai aora kaji, joko meinyaktsüla, taiya ta bilem yonga, joko inyaktsüsa kümba, remote controller, tangar nem amer anishidaktsüba, yimsüsür, lenir, senso tajung, nübur aika iba tia nung lir. Temeim amangba. Joko iba jagi tanem tanemi, pei temeten maka yaküm nung, tanem tanemi, tangar lar kümadokji, pei taküm nung joko stigma develop aser, aserbo joko tanem tanemi, lokti liba nungi, arogo nungi, society nungi, yimten nungi, pei sasa joko atsüngzüka, atsüngzüka, backslide sour, isolate asütsü meranger, aser joko lia, lia, lia. Takümji azüng meyakba taküm küma aor. Miserable life küma aor. Temeim amangba. Tanü nisung aika tesüiba tamakok medok meperi aser tashi mait ajanga azü südaktsür tejakleni sadem sadema mutetba aika lir. Ano tanü aika tetsübu nem kokdaktsür pei taküm azü südaktsüba aika lir. Iba la mesükba kuli aika ajanga tanü asenok tangar lar dang masü saka asen sasa asen lar kümer aliba nungi joko adoktsü mapang tongogo, asen lokti liba joko reconstruct asütsü mapang tongogo, joko asenoki deconstruct asütsü mapang tongogo. Aser joko asenoki otsüren, züluren nung tulur tilar takar sensaker, kecha tebendang makai, tetsür tebur tanur tain kecha tebendang makai, ajak Tsüngrem tsüngdang sakogo ta tangatetba nung alima renloka aotsü nüngdaka lir. Galatia tapu 3 tukong 26 nungi 29 nung Pauli Galatia nunger dang ashibaji, Khrista dak tamang akaba ajanga nenok Tsüngrem chirtem lir. Khrista dakji tamang dang aka nung na, tamang dang amang nung na Tsüngrem chirtem akümer. Aser kodang asenok Tsüngrem chir kümdir, asenokji sensobur akümer, senmanger akümer ta tukong 29 nungji shia angur. Anungji yangi Greek nunger masü, Yihuda nunger masü, alar masü, nüji masü, tetsür masü, tebur masü, saka ajak sakogo, nenok ajak Khrista nung, Yisu nung ka dang lir. Anungji shirnoki Khrista nung baptiogo, shirnoki Khrista dak Yisuji kü kümtetdakba aser kü kibur, kü kümnüksang ta agizüka amangogo, aser baptiogo, nenok ajak Khrista dak sübogo. Anungji asenokji na Tsüngrem senmangertem lir ya. Shinga balaka malengo. Kotak yimli asoshi na, asenok ajakji saogo dang lir. Anungji iba lima nung asenok mapang tatsüka lidang na, kati ka taoba ta meimteba, asenoki tuluba tilaba bendang shidang makai. Hao, tanubusangi tabusa na akümtsübutsü tim, sobaliba tajung amshia, Asenoki kati ka meimtepa sakogo, equal treatment, equal opportunity lemsatepba asenoki taküm lenmang wadang nung alitsü merangdi ta ni iba o ajanga ayongzüker. Tsüngremi tangashirtem ajak moajang. Ni asenok den sarasademdi. Oba Tsüngrem, tanü alima tesüngmangtsü, telemsa, tebendang, tepela agi sünger, bendang shidang agi sünger aliba tensa mapang ka nung lir. Aser ya ajanga tanü Naga society, aser tanü Khristan arogotem tanela nung mainba teraji ashiko ya asütsü akok. Pauli Galatia nunger dang ashiba ama, shirnoki Khrista nung baptiogo, parnoki Khrista nung sübuogo. Anungji Greek nunger ama sü, alar ama sü, nüji ama sü, tetsür ama sü, tebur ama sü, saka ajak Khrista nung ka dang aser Tsüngrem senmanger. Anungji Kibuba taküm Tsüngrem, tanü Naga lima tejakleni aintsü asoshi, bendang shidang kecha makai ajak sakogo temeten nung, kati ka taoba ta meimtepa pei nem agütsüba sempet tajungtiba agi loktiliba arogo yimten nung shilem agia, ne sentsüwangshi perdaktsüba tamanger sensobur kaka asütsü nai melangma. Ne o tatsüka koba ne nüburtem den lemsatepogo, iba o ajanga loktiliba nung temelenshi karbo benarutettsüsa onok nem tangatetba agüjangma. Temoatsü bener onok alima dang ya aotsü, ne oi teti onok nem reminder agüja, taküm lenmang nung alitsü nai melang ta tenüngsang agüja ne kübok nung bendanga yuja sarasademer, sentsüwangshi kibur teti ne meyongsang. Amen. Tsüngremi moajang.